Assalamualaikum, salam satu hobi buat teman-teman semua. Semoga dalam keadaan sehat-sehat. Kali ini kita akan membahas mengenai pengobatan ayam yang ngorok. Jadi teman-teman, penyebab ayam ngorok itu biasanya dari ini keadaan cuaca, musim dari pergantian musim panas ke musim hujan. Biasa juga sebaliknya dari musim hujan ke musim panas. Jadi teman-teman, sebelum memasuki musim hujan itu alangkah bagusnya kalau kita memberikan vitamin kepada ayam-ayam kita supaya dia lebih bisa tahan terhadap perubahan cuaca. Jadi pengobatan untuk ayam ngorok itu ada beberapa. Yang pertama itu biasa saya kasih tetracolor 2 biji satu hari. Jadi satu biji untuk pagi, satu biji untuk sore. Jadi kita lakukan itu selama 2 atau 3 hari. Jadi kalau tidak ada perubahan, biasa juga saya pakai trimisin sama pemberiannya, satu pagi satu sore. Kita berikan beberapa hari. Jadi teman-teman, terus air minumnya itu selalu diberikan, cuma pemberiannya dibatasi teman-teman, cukup 2 jam saja. Selebihnya dikasih keluar air minumnya, jangan sampai minum sampai puas atau sampai sore dikasih air minum, jangan. Cukup 1 jam 2 jam berikan air minum, setelah itu dikasih keluar air minumnya. Kalau memang sudah memberikan obat-obatan yang sudah tetracolor tidak sembuh, trimisin tidak sembuh, saya juga biasa pakai doxypet. Doxypet itu dia sachet teman-teman, ada dijual itu di toko pakan. Jadi cara pemberian doxypet itu karena dia serbuk, jadi satu bungkus itu saya pakai 2 kali. Setengahnya pagi sudah sarapan, sore setengahnya lagi. Jadi satu hari itu satu sachet teman-teman. Karena dia berbentuk serbuk, kita lolokkan saja langsung di mulut ayam setengah. Sore baru dikasih juga. Jadi pemberian 3 hari teman-teman. Kalau saya biasa memberikan cukup satu sachet saja, biasanya sembuh, tergantung dari ayamnya. Kalau sudah coba berbagai macam cara pemberian obat, terus ayamnya tidak ada perubahan, ya kemungkinan ayamnya ngoroknya parah teman-teman. Jadi ayamnya kalau sementara ngorok, jangan dimandi, jangan dipisik. Jadi cukup pagi korok, apa itu namanya, dikorok itu supaya lendirnya dikasih keluar teman-teman. Terus sudah itu kasih makan, pakannya itu yang lembek-lembek saja teman-teman, pur dicampur nasi. Jadi pemberian pakan jangan yang keras-keras, karena kalau pakan keras biasa pencernaannya ini lagi terganggu kalau ayam lagi sakit. Jadi pur dikasih air sedikit, jangan terlalu basah teman-teman. Jadi dicampur nasi kalau ada, kalau ini. Tapi kalau pur dibasah-basah sedikit, jangan terlalu dikasih kering. Air minumnya cuma 1 jam atau 2 jam dikasih keluar, jangan minum sampai sore, atau air minumnya disimpan sampai sore. Terus pencegahannya itu ya supaya tidak menyebar sama teman-teman, maksudnya tidak menyebar sama ayam-ayam yang lain, sebaiknya dikarantina atau dipisah teman-teman. Jangan dikasih satu kandang sama ayam yang sehat, karena biasa ini juga teman yang ayam yang lain
biasa juga bisa terjangkit, jadi dipisah teman-teman supaya lebih aman, baru diberikan obat. Itu saja teman-teman, Doxipet. Kalau memang ayamnya sudah coba berbagai macam obat dan tidak ada sembuhan, coba Doxipet, karena Doxipet itu menurut saya sangat bagus. Kalau mau langsung Doxipet juga bisa, mungkin pemberiannya 2 atau 3 hari sembuh, karena saya biasanya cuma 1 kali pemberian ya sembuh. Saya rasa ini Doxipet bagus. Itu saja yang bisa saya sampaikan teman-teman, semoga bermanfaat. Salam satu hobi.